Paweł Różkowski ma 21 lat, pochodzi z Kościerzyny, jest absolwentem pierwszego liceum ogólnokształcącego, a obecnie studiuje na Gdańskiej Akademii Muzycznej imienia Stanisława Moniuszki w klasie wokalnej na kierunku jazz i muzyka estradowa. Na swoim koncie ma już nagrody zdobyte w prestiżowych przeglądach i festiwalach piosenki artystycznej. Jak sam mówi, płyta Ars Poetica jest dziennikiem z jego podróży przez świat poezji. Na krążku znajduje się kilkanaście autorskich kompozycji do wierszy polskich poetów. Nagranie i wydanie płyty to spełnienie marzeń młodego artysty. Bardzo czekałem na ten dzień i doczekałem się. Kiedy w 2010 roku w wakacje pisałem pierwsze próby swoje muzyczne do wierszy, nie zdawałem sobie sprawy zupełnie, że finałem tego może być płyta. Ale wiedziałem, że bardzo chcę pisać dalej. I od tego czasu zbierało się w mojej twórczej szufladzie kilkadziesiąt utworów. Częścią z nich dzieliłem się z publicznością podczas koncertów, także z Państwem podczas festiwali. Aż w końcu zrodziła się potrzeba podsumowania tego pierwszego etapu mojej przygody z poezją i z jej śpiewaniem. I ostatnie 2-3 lata były czasem takiej wzmożonej pracy nad płytą, nie tylko nad jej nagraniem, ale też nad wszystkimi sprawami, którymi zazwyczaj zajmują się agencje artystyczne, wydawnictwa, które ja postanowiłem zrobić sam, ucząc się ich krok po kroku i tak naprawdę samemu dopiero uświadamiając sobie w trakcie, z jak wielu etapów składa się cały ten proces od pomysłu do krążka. Ale udało się i od początku właściwie, od kiedy wiedziałem, że taki koncert się odbędzie, promujący płytę, pomimo że zawędrowałem z tymi utworami w dalekie zakątki Polski, też do niemieckiej Polonii, nie wyobrażałem sobie, że on mógłby się odbyć gdziekolwiek indziej, tylko tutaj w mojej Kościerzynie, bo tutaj stawiałem pierwsze kroki do muzyki. Jeszcze w tym roku Paweł Różkowski chce wrócić do studia nagraniowego. Tym razem śpiewać będzie po kaszubsku, a plany na najbliższą przyszłość to trasa koncertowa promująca płytę Ars Poetica. Po minionych złych deszczach i burzy powracają burze i złe deszcze, ale ciągle nadzieja mi wróży, że to, czego czekam, przyjdzie jeszcze. Ale ciągle nadzieja mi wróży, że to, czego czekam, przyjdzie jeszcze.